Tibongo tiyakufanela Nkulunkulu wethu. Emandla nebukhosi nenkazimulo akube segameni lakho. Wena Nkulunkulu lophila phakade naphakade, longadalwanga, longenasiqalo, longenasiphetho, kodwa longiso siqalo, longiso nesiphetho. Umkhulu Nkosi, wengamele emazulu, wengamele nemhlaba. Siyabonga. Uthike wena uNkulunkulu lophakeme nalongcwele, lohlala endzaweni lephakeme nalengcwele, kodwa uphindze uhlale nanakuye lonemoya lothobekile nenhlitiyo lechobotekile, ukuze uvuselele umoya walabathobekile. Siyatithoba Nkosi phambi kwakho, akube kwakho kwenda, akubeke yakho ingalo leyeluliwe. Yenta Nkosi lokungentiwa nguNkulunkulu kuphela, siphahlate sitha ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thina Nkosi sitawucaphela kuniketa wena wedwa lonke lithumo egameni likaJesu. Amen and amen. Hayi, ngeke ngicethe, angithi sibingelele tonke tinceku taNkulunkulu. Amen. Tesilisa netesifazane. Amen. Phindze sibingelele bonke bazalwane. Amen. Hallelujah. Glory to God. Ake simnikete lithumo lwetandla Nkulunkulu. Amen. Lomkhulu kakhulu lesumbingelelako nguye uNkulunkulu ohleli esihlalweni sebukhosi. Hallelujah. Glory to God. Mkhulu kakhulu uNkulunkulu. Angisho nje bazalwane. Amen. Ngoba lokhu akusiyimfihlo. Niva bazalwane. Akuthini nekuthini ngize ngilihlebele. Ngumemeta nje beva bonke ukuthi ngiyanithanda kakhulu. Love you, Terra. Amen. Thank you, Lord Jesus. Kukhona nje into lelukhunyana nje kubantu. Kutshela nje lomunye umuntu ukuthi ngiyakuthanda. Ikakhulu ke nangabe vele abufanani lobulili. Abengiyembone phela ngithi bazalwane, ngithi khawula makhelwane umtshele ukuthi uyamthanda. Hey, ngibone lapha nami kungafanani lobulili ukuthi hawu. Sathane sowafaka nje engcondvweni kwangathi indzaba yeluthando yakaSathane. Hey, kanti uNkulunkulu loluthando. Oh, hallelujah. Glory to God. Amen. Labanye ubevese bathi ngiyakuthanda ngeluthando lwenkosi. Kanti bengingasho lokho. Awuchawule makhelwane umtshele ukuthi ngiyakuthanda. Rokokosuke brata kashtaya mando. Amen. Hallelujah. Uyesabe. Amen. Yathi khona lomnye umfundzi waJesu bekangenamahloni ukuthi uyathandwa. Ngisho sekabhala ngaye. Abengathi ukuthi, abengasho ukuthi uJohane, abethi ngilomfundzi lothandwa nguJesu. Hallelujah. Oh, haleluya. Nine bazalwane, lokutakwenta udvonseke mbamba kufika kuNkulunkulu kuthi kwembuleke mbamba lokuthi uyakuthanda. Amen. Lokwenta Johane wasondzela kwendlula bonke labanye bafundzi. Akusiko ukuthi Jesu wambamba wamdonsa wamsondzela. No. Kuthi kwembuleka la Johane lokuthi uyangithanda. Nkulunkulu uyakuthanda vele, Nkulunkulu uyasithanda sonke, kodwa labatawukhona kusondzela mbamba lokutawembuleka la kubo lokuthi bayathandwa. Glory to God. Hallelujah. Ngimtshela iqiniso kude lowenyanywa uNkulunkulu. Uyasithanda sonke. But lokuthi uyakuthanda ngeke kukusondzete kuNkulunkulu. But lokuyakusondzeta kuNkulunkulu kubona lokuthi uyakuthanda. Glory to God. Kuthi kwembuleke la kuwe lokuthi ngiyathandwa. Oh, amen. Oh, amen. Nendwa njani? Ngithandwa ngubani? NguNkulunkulu umdali wemazulu nemhlaba. Seyini ke lengaba inkinga? Kunandzabani ukuthi ngibani lokwenyanyako? Nawuthandwa ngilo. Glory to God. Amen. Oh, hana mahasuke brata shatarmo. Amen. Siyabonga Nkulunkulu lusithandzako. Amen. Hallelujah. Glory to God. Wasithandza singamtsandzi. Yeah. Wamtsandza singenandzaba naye. Wasithandza singamati. Hallelujah. Kodwa nje ngiyafuna ukuthi sati ukuthi yo usithanda uze uhlele lokumangalisako ngathi. Kuhle kakhulu lokuhlelwe ngempilo yakho ngoba uyakuthanda. Awu, amen. Glory to God. Amen. Kunendzaba lenkhulu bazalwane, indzaba yembuso waNkulunkulu. Amen. Mbuso. Glory to God. Umbuso bazalwane awucali la mhlabeni. Siyevana bazalwane? Awucalanga la mhlabeni. Lowaveta indzaba yembuso nguNkulunkulu. Glory to God. Manje ke uNkulunkulu kuye kumqoka kakhulu lokuthi akugcine kuphindze kunjengasekuqaleni, akugcine kuphindze umbuso waNkulunkulu ukhona nalamhlabeni njengaloku ukhona nasezulwini. Kwenteke intsandvo yaNkulunkulu lamhlabeni. Amen. Tshela makhelwane, thani lamhlabeni. Phindza umtshele uthi la kumahwalala. Haleluya. Kwenteke intsandvo yaNkulunkulu. Amen. Oh. Ngeke kahle kahle ukhulume ngembuso bese awukhulumi ngentsandvo. Amen. Glory to God. Uma umbuso waNkulunkulu uba khona empilweni yakho kuyagcina ukuthi kwenteke intsandvo yakho bese kwenteka intsandvo yalolo uNkulunkulu wakho. Kude lode uNkulunkulu. Hello. Amen. Kude lode uNkulunkulu. Umehluko nje kuba kulokuthi ngibani lo nkulunkulu wakho. Oh, amen. Amen. Sisevana bazalwane. Glory to God. Lomunye uNkulunkulu wakhe uJehova. Lomunye uNkulunkulu wakhe nguye. La mpilweni yakhe nje kwenteka yakhe intsandvo. Lomunye ke uNkulunkulu abanye kakhulu phela boNkulunkulu niyeva Amen. Leti letikhonwa abantu nje tiningi kakhulu. Amen. Kukhona into leyangimangalisa ngisengakayi kuyoshumayela e-India bengive ukuthi bonkulunkulu base-India bangu-3 million. Siyafanana. Amen. Bengive lokho ukuthi bonkulunkulu base-India bangu-3 million. Ngathi nasengifika e-India ngadiscover ukuthi bonkulunkulu base-India bedlula le population yase-India. Siyafanana manje. I-population yase-India ke 1.2 billion. Shothi lo 3 million bengumvile lide. Mloyo muntu waseNdiya, mloyo unaNkulunkulu wakhe. Futhi kungenteka abe nabanengi boNkulunkulu ayedwa. Amen. Uyazi nje ukuthi kulabanye inkomo uNkulunkulu. Kulabanye ngisho neligundvane uNkulunkulu. uNkulunkulu wabo. Siyafanana. E-India ba uNkulunkulu bangamakha manje siyafanana mos. uNkulunkulu bangamakha manje nakajabula nje nyalo angamakha uNkulunkulu walokujabula. Sivanana. Nakeva buhlungu akhe webuhlungu. Bantu bangahlala endlini yinye babe nabo uNkulunkulu labehlukene. Sezabe khona munye labamsherishako kodwa khanjethi loyo naloyo unebaka unebaba bakakhe labanye boNkulunkulu. Amen. Labanye abantu babathatha igodvo. Sivanana mos. Babatha isigodvo, lesigodvo asibakhe ende uNkulunkulu wakhe. Uthi ke uNkulunkulu nakahlekisa ngalabo uthi labantu bagawula sigodvo sinye basijube hafu walesigodvo babase bothi umlilo hafu baqoqothe bakhe uNkulunkulu wabo bese bayakhothama emsebenzini wetandla tabo. Emaswati kangaka athi hayi thina kasibathi sasigodvo ngithi ngithi hawu sithe sigodvo. Oh, kuyini baba. Amen. Labanye vele abanasigodvo labasibatile siyafanana musa. Yebo musa. Awucabangi nje lapho ukuthi ukhona labathe esigodlo. Ukhona? Ukhona yini? Oh. Oh. Amen. Kodwa-ke nemaSwati anabo nabo bonkulunkulu wabo, anato tithixo tawo. Sivanana. Lamanye emaSwati akhona nje madloti, kulibele nje fana naleti godo. Siyafanana moswasalana, kunjani? Nangako uyahlekisa uNkulunkulu. Oh, haleluya! Ngiko nje athi encwadini ya-Isaya, kude kusa kuletho kulokuthi kungaya kuyobutwa kulabafile, kodwa kubutwe ngalabaphilako. Uthi uNkulunkulu kude kusa kuletho, bese ukhuluma amagama lamnanzi, uthi kanti bantu abayofuna uNkulunkulu wabo yini? Orabahasokebrada, kanti bantu abayofuna uNkulunkulu wabo yini? Glory to God. Hallelujah. Kude kusa kulethu. Amen. Singabahleka laba bathatha igodo. Labanye kulamanye amavu uhamba nje esitaladini ukhanza kukhona lokwakhiwe lokubekiwe inguzaguza yesithixo. Bakhotha. Hayi. Anikukhanzi kukahle yini? Anikukhanzi kungcono yini? Kukhona uNkulunkulu ophilayo. Haleluya! Uthi uNkulunkulu nakahlekisa ngaleti thixo, uthi tinetandla kodwa atikwazi kwenta lutho. Uthi tinetinyawo kodwa tikwati kuhamba, tiyathathwa tibekwe bese kuthiwa bhekani uNkulunkulu wenu. Oh, haleluya! Akumnanzi khona uNkulunkulu ophilako. Awu, ameni. Ayake nimnikete dumo lwetandla manje. Haleluya! Uyaphila! Uyaphila! Phila uNkulunkulu lesimkhonako. Glory to God. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Miko nje nebantu abakethu, nasavukile Jesu ekufeni, yaba inkulu indzaba kuthi imenyetelwe lendzaba lethi uvukile. Oh, amen. Lendzaba lethini? Uvukile. That was the main message ekuqaleni. Amen. Bekumlokuthi uvukile. Haleluya. Yingakho nje angakahambi wabuyela ezulwini, wakhuluma lamagama, wathi kodwa ndawemukeliswa emandla. Ndamukeliswa ini? Amandla. Moya longcwele asafikile etikwenu. Oh, amen. Nemukeliswe amandla. Nasekunjani? Shothi kwafika moya longcwele, emandla sekafikile. Nawe sowunawe manje. Amen. Glory to God. Kwafika moya ongcwele. Uthi ndamukeliswa emandla. Moya longcwele asenenjani? Asafikile. Bese nibabofakazi bami. Oh, amen. Yini ngathi ngiyesaba lokuthi bami? Ngiyakwesaba. No, wathi Jesu laba bofakazi bami. Amen. Yeah, ngale ndlela bofakazi bakhe Jesu. Newe. Wo. Ngahle phela. Hallelujah. Laba bofakazi. Labantu laba bebambonile Jesu, niyeva la, bebabone enta konke kude la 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 lakakwenta labangakubonanga. Nakaqala kwenta timangaliso abenabo, so bebabone konke, bebabone konke kusukunyiswa kwetishosha, bebabone konke kuvulwa kwemehlo etimbumbuthu, bebabone konke kuvuleka kwemilomo yetimbungulu, bebabone konke kuvuswa kwalabafile, bebabone konke kuthuliswa kwetiphepho, bebabone konke kwandziswa kwetinkwa. Yebo musa, lokho-ke kwakujabulisa kakhudlwana kunalokunye lokwenza kwaletinkwa ya badla five loaves. Siyafanana musa, five loaves kulo five loaves kwadla abantu more than 20,000. Siyafanana musa, more than 20,000 webantu labadla. Lo mnye kuyantsringa engcondweni yakho, athi yini lento ekhulunywa ngisumela 20, umthathaphi? Uyadlala. Amen. Sizathu ukuthi ngithi bebangetulu kwa-20,000 kuthi lithi lelibhayibheli beban-5000 lalabadla ebadvodza odwa, kungakabalwa bafati nebantwana. Amen. Awubuke-ke, nangabe badvodza bengu-5000, bebabangakhi bafati, bantwana-ke? Sifanana nkumbi labantu labadla baba bathi bayabuka, bathi, "Oh, ingathi ihamba kahle lento, sidaba ukudla kanje." Amen. Lize lithi livi wathi Jesu kuthi sebafuna ukuthi abambambe ngenkani, bamende inkosi yabo, batophiwe kudla nje tiko. Haleluya. Sisekanye kanye bazalwane. Glory to God. So benjalo lenzaba. Bebabone konke kwenta kwakhe lokuhle. Amen. Manje soyabona ukuthi le ndzaba bengekho ekukhulumeni. Siyafanana mos. Kuthi mncwi ngiqinisile ngambona. Bengekho la. Ngoba bonke bebangakwenta lokho, bebambonile vele. Lokuthi truth God, hawu. Nina bengikusho nisebancane, thina sithi Mistress God. Hallelujah. Sisekanje kanye mos. No, lenzaba beyingekho ekutheni utawukhuluma uze ugobe umlomo. Ngikho-ke athi kuba ngufakazi wakhe kuthi-ke manje. Awu amene. Thinda wemukeliswe manje. Asafikile moya ongcwele. Ethi kwenu. Hallelujah. Ake sifundzeni ngoba indaba seyigcine ngiphambuka. Sifundzeni. Izenzo 1. Hallelujah. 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 We give you praise. Hallelujah. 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 Give you praise. Sengithumile kini Moya loNgcwele. Amen. Siyafika ke lapho. Asiqale khona lapha verse 1. Siqale verse 1 phela. Theofilusi, encwadzini yami yekucala ngabhala ngako konke Jesu lacala kukwenta. Yebo. Ukufundzisa. Encwadzini yami yekucala ngabhala ngako konke Jesu lacala kwenta. Amen. Nekukufundzisa. Yes. Kwaze kwaba lilanga lathathwa ngalo mhlazane aya ezulwini. Kwaze kwafika lilanga wenyukela ezulwini. Amen. Ngabhala ngetinto letenteka kusukela ekucaleni kuze kuyofika lapho asenyukela khona ezulwini. Le ncwadi le yaLuka seyincwadi yakhe yesibili. Amen. Siyafanana mos. Wabhala le ncwadi la lebitwa ngeligama lakhe lelithi Luka. Siye sithi thina ngento tebapostoli kodwa kahle kahle nasi accurate bekufanele sithi ngento tamoya longcwele. Amen. Amen. Sisekanye kanye bazalwane. Hallelujah. Amen. Yes, qhubeka mama. Angakanyukeli ezulwini wanika imiyalo ngemandla amoya longcwele kwapostoli labebakhethiwe. Yeah. Emva kokuhlupheka kwakhe kwaphela amalanga langu-40 avukile ekufeni. Wativeta kubo ngetindlela letinyenti letaticinisa ngalokungangabateki kutsi uyaphila. Wabonwa ngabo akhuluma kubo ngembuso waNkulunkulu. Wo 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 wo. Hayi mesikhulume. Yo! Hallelujah! Glory to God. Wow. For 40 days and 40 nights emva kokuvuka kwakhe kulabafile abekhuluma tindzaba tembuso. Taking the kingdom. Taking the kingdom. Oh, hallelujah. Glory to God. Wabonakala ahlala nabo adla nabo. Enjani bazalwane? Hayi ukuthi abelambile, abedlela lokuthi batobona baqiniseke ukuthi ababoni isipoko. Amen. Glory to God. Sisekanye kanye bazalwane. Nakativeta kubo babonke ativeta kubo kwekucala sifanana mos ativeta kubo kwekucala babonke ebengekho Thomas nje. Amen. But ativeta kubo kwekucala. Amen. Bethuka bacabanga ukuthi babona sibongo. Kwase kufuna ke abacalme down. Athi hayi. Siso sibongo. Bese uthi ngoba sibongo side.